Саблы хакас хайжы нымық шетюрен апюл 130 жылдан ықталшы. Шонар арызындағы Түрксой бірігіз бүлтелекей декадышевтан шылын шарлабысқан. Үрнемісті Казақ шеріндегі Астана ғорыты ерткен улық форумды шетон қазындан 600 ұчоны аралысқан. Аның қойнынды үді Кадышев кешардылған концерт ерткен. Амды Семен Прокопиштан ақшыбік арық алыптығыны мағы хакас базы түрк тілерінан шарық көрді. Андық арлық сыйық шетірділер ХКС-дағы істезік институтына Түрксойның өн хатшызы Дюсен Касейінов, Пазарасиының пупрекстегі кізізі Тимур Давлетов. Ақшыбік арғыны қайжыдың 1966 жылды Хықниялина наука тоғынжызы Татьяна Тачеева пасып алған. 1968 жылды ол нымық ХКС тілінің сығарылған. Амды Ана Турцияның 86 миллион шоны қығырар. Урахны пельтше по хамкиртезна хустера, пазе мифологина хустера, матабулар, мурсанчалар, улар хны шапсых пельтше, улар ана хырбинжаларле, а улухтусте мандых хади компьютер хустера, ойнер компьютер хустера, фильмер сарга тимненчалар. Аузар на нем шахсы же, анды хади. Мангалда мне пистан ханджикзе. Шусмун кызы тадырлар я, а мында 86 миллион кызы ге сықпырғанда ол кенді ол хайғай тузылы болар. Шонар арызындағы пірігіз Кадышевтың танығылық шылынды өдік аға адып медалер сығары бысқан. Мындық сайха тұрысқан ХКС фольклорынан елік 2 жыл айғы салған учоны Валентина Майнагашева. Басқан тоқыстарым аймақ басқа шерлерді парылар, и мені пілшелер танпшалар. И палапшалар песик. Ше ол наукала тоғынжылары нозы. А пыди шонның аразна киршиткіні, ол уға арлық пістің хайжыны мақшылар, улуқ-улуқ керек етсалғанлар. Кадышевтың медалін өді ХКС телерадиокомпанияна хабыр жызы Марина Канадакова алған. Ол ХКС фильмнің ұстық жызы Юрий Курочкана хады саблы хайшыдыңар фильм сұрған. Танықтерға керек Түрксой піргіске 6 хазна пазы Россияның регионары кіршелер. Ши ХКС-ына уға шықсы пілчелер. Түрксойының өнсі ена ХКС-дан үз хосшы, бір учоны пазы үз хабыр жы тұрсығанар.